Waalaikumsalam. Kakak kenapa? Kok dari tadi saya dengar kakak batuk-batuk terus? Lagi batuk. Kakak sudah tunggu dulu ya, saya ambilkan air minum supaya kakak minum. Ya. Ini kak. Makasih. Iya. Kakak sakit apa? Sakit demam dan badannya pegal-pegal dan batuk. Oh, pegal-pegal. Ya udah kak, sambil aku pijitin ya. Ya. Kakak kenapa sampai jadi kayak gini? Kemarin telat makan dan kehujanan. Oh, terus kakak sudah minum obat? Belum. Belum minum obat sama sekali kak? Ya. Ya udah kak, nanti besok kalau masih sakit saya antarkan saja ke dokter supaya diperiksa. Ya. Kalau gitu kakak istirahat ya supaya cepat sembuh, jangan terlalu main HP, jangan terlalu begadang. Ya. Ya udah, sekarang kakak istirahat ya. Ya. Aku pergi dulu. Makasih. Iya kak, semoga cepat sembuh. Ya.